The other thing with going to a new franchise and moving the team to Hokkaido, we wanted to be known as the team that would do anything that we could for our fan base. So we had a saying, fan service came first. この北海道に移るというそういう大きな計画がありましたので、北海道に移ったならばこのファン感謝デーというのはとっても大事だと、まずファンが最初だということを徹底させました。And it was my idea, and it was the players were very nervous about doing this, but we started part of that off. We did many different things for fan service, but one of the things that I thought was really impactful is on opening day we would go to different gates, and as the gates were opening, we would have players and coaches there at the main gate area welcoming fans into the ballpark. 私いろんなことをやりましたけれども、選手たちは非常に緊張してですね、いましたけれども、ほとんどのことは私のアイデアでした。例えば球場オープニングの時にはですね、球場の正面入り口のところに選手、コーチ、監督が並んでですね、感謝してファンを球場に迎え入れるということです。And I laugh every time I think about it because one of our veteran pitchers, after I announced to the team that we were going to do this, he came privately to me in my office after the announcement. この時忘れることはできないんですけども、ブルペンのピッチャーがですね、私のところに来ました。He said, Kantaku, we understand what you're doing, and this is great. We want to do this too, but we're the fighters. We're very nervous. Nobody's going to show up. 言ったのはですね、監督、アイデアはいいんですけども、誰も球場に来なかったらどうするんですか、心配ですと言いました。So their fear, it kind of tells you the history of the organization. Their fear was that they would go to the front gate on opening day, and there might be a handful of people come in and slap them high five, and that was it. そしてこの恐れはですね、そのファンがほとんどいないチームでしたから、実際に正面玄関に行って入り口に行ってもほとんど数十人しか現れないんじゃないかというのが心配だったわけです。That was just precious because it told me where the players' hearts were. The players wanted to do special things, but you know, they had fear, and everyone has fear of something. でこの逸話はですね、この選手たちの心をよく分からせてくれたんですけれども、この選手たちはそれをやりたいと思っているけれども、恐れがある。恐れというのは誰にもあるんですね。How many people are afraid of something? 何か恐れがある、何かを怖がっているという人であると思いますね。If you didn't raise your hand, then you're probably not being very honest with これ今手が上がらなかった人は正直じゃない人だと思いますから。This popped into my head. It's not on my notes, but I told you I like to speak from the heart. I had a pitcher in Kansas City when I managed the Kansas City Royals. He was throwing a bullpen session in spring training. ロイヤルズに行きました時にですね、カンザスシティで一人のピッチャーがブルペンで投げておりました。Big old guy. I'm not very big. He was like 彼は 6'5". 高い2メートル以上ある選手ですが、 Weighed about 260 pounds. そしてもう100キロ以上ある巨漢の人でありますが、 He's blowing and going, throwing as hard as he can. He's throwing a bullpen. He's throwing about 94, 95 miles an hour. 号泣をですね、150キロ以上ある号泣をボンボンと投げ込んでいました。 Takes a little break. I look up at him and I said, "You afraid of anything?" そして彼をですね、見上げながらですね、ちょっと休憩の時に何か怖いものあるかと聞きました。 And he looked down at me because I'm way down here and he's way up. 彼は私のことを上から見下ろしてですね、 He said, "I'm not afraid of nothing." 何にも怖いものないと言いました。 I looked up at him and I said, "Liar." 嘘つきと私言いました。 And I wanted him to understand we're all afraid of something, but God gave us a word to be able to take care of that fear. この恐れというものが誰でもあるんですけれども、神は素晴らしいこの一つの言葉を恐れに対してくださっています。 And that word is courage. And the definition of courage is 5 simple words. 勇気ということがその答えであるんですけれども、その勇気とは何でしょうか。5つの言葉によって表現できます。 And God gave us this word, and it manifests itself through our spirit when we have a belief in a God. 私たちが神を信じているときに、その5つのその言葉が私たちの現実となっていくことになります。 And the definition is 5 simple words: the ability to control fear. それは The ability to control fear という5つの言葉であります。恐れをコントロールするということです。 And it's
that is always, that's been something that I've shared. I shared it with the Japanese players and I shared it with my American players. And I think once we come to the realization we're afraid, then how do we control it? And the only way to control it is through courage. そのアメリカでも日本でも選手に言ってきたことですけれども、恐れを認識し、そしてその恐れを勇気を持ってコントロールするということが大事だと思います。The other things that we did fan service wise, we did school visits, and the players were great with the school visits, especially with the elementary kids. ファンサービスのもう一つのことはですね、学校訪問です。選手たちも喜んで学校を訪問してくれました。And this part was precious to me too. The more the players did things like this, the more they actually understood how much they enjoyed doing these things. これやればやるほど選手たちもそれがどれだけ自分たちにとって喜びかということを学んでいきました。We did things at train stations, we did things at malls, autograph signing sessions, and sometimes just sit down and Q&As. 駅前でまた商店街でサイン会を開きましたし、また質疑応答に答える、そういうセッションもしました。A lot of the Japanese stadiums, which I'm sure most of you are aware of, they're not real conducive to fan interaction. ファンとですね、選手がこうやり取りするように日本の球場は作られていません。So, getting the players in areas outside the stadium to where the fans could see their human qualities than just what they do on the baseball field. That gave them a personal relationship in the community, and man, that once we moved to Hokkaido, that really blossomed. その野球選手がですね、ただ野球をするというのを見るというだけの関係ではなくて、野球選手の一人一人の人間性を見ることができるようなファンサービスをすることでですね、北海道に行って本当にその部分が良くなりました。And I had friends come from Texas all the way to Japan. Several friends came and family members over 5 years. 5年間の間にテキサスの私の家族や親族も訪ねてきました。And they would ask me, because of the fame of being a kantoku in Japan, they would ask me, what's it like to be so famous? で、その家族たちはですね、そんな有名になって監督になって有名になることどういう感じがすると聞いてきました。And I promise I mean this from my heart. I don't think I'm famous. 正直に自分が有名人だとは思っていません。 But it was really funny because when I would meet young women or women of any age, when I shook their hand was all sweaty. でもですね、女性たちのファンと握手するとですね、その方が若くても年寄りでも皆さん手に汗かいてるんですね。And I would tell my family members or friends that being famous in a foreign country, it's pretty cool for about 5 minutes. で、この外国で有名になるっていうことは、5分間くらいはいい気持ちがするんだって家族に言いました。And then after 5 minutes, it's just not that cool. 5分以上経つとですね、それほど有名人であるということはありがたいことではありません。That wasn't what I was there for. You know, I was there to do a job. I was there to love on the people that I was in charge of as much as I could, and to give everything for what they told me, how they wanted me to earn my money, and that was build a championship. 私が有名になるために日本に行ったのであります。日本で、そのチャンピオン優勝チームを作り上げる、そのために私は仕事をするためにそちらに行ったわけです。I would ride the subways, which my interpreter did not like at all. 地下鉄を私使いましたけども、私の通訳はそれをやめてほしいと言っていました。He would go crazy and say, "Oh my gosh, kantokus don't do that. They have drivers, they 監 have 督は cars." 車で送迎されるべきですよと彼は言っていました。I never had a driver. Well, my family did when we were in Tokyo, but I got around on my own. I didn't want to lose my balance, and I didn't want to buy into what the culture wanted me to buy into. The culture in Japan wanted me to buy into one of 12 very famous kantokus, and I didn't feel that way then. I don't feel that way now. 私は家族は東京では送迎してもらったこともありますけれども、いつも自分で移動をさせてもらいました。そして私はですね、その12人の有名人の監督になるということを望んでいたのではなくて、私は仕事をするためにそこに行っていましたので、そのようなイメージを私に与えられることは望みませんでした。